Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai Nanubu tarik 2 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da kho. Imphal, February tarik 1. BJP khatni NDA tuang partner swmei MLA nunc Saturday nungc tei rui New Delhi thangc sam tat kei kan the. Kalam thu kaniw ta BJP North East in-charge swmei Pou Sambit Patra rui kaw lana meeting ta chair sw kan e. Thaylou nuh e, tat kanmei February tarik 13 kum 2025 nungc tei rui Manipur Assembly hei animated suspension khou louna President's Rule bang khou bam bam tuang e. Kumna doula nei tei MLA nunc Delhi thangc tat kei kan sini kaniw rui kalam nthan thiakna sa pat kan mak ge. Tiki meic gaymei rui lwm gaymei kiu thu centre rui Manipur khou government kasiamh thau dat khang lana kan de twna the. Delhi sam tat kanmei nunc kiu thu former CM N Biren Singh, baihmei BJP MLA nunc khatni NPP MLA nunc charuk kazauh kan e. Mi lam khou BJP MLA swmei Sorokhaibam Rajen rui sa kanmei kiu thu centre rui kaw bammei hei government formation khang di the twna lwm gay e. Kumna ai swna thu centre rui kum swlou kho kum sw nang khe twmei latding guay ta ai nuh the. Mi luan khou Kukimei rui sa kanmei kiu thu aniu Kukimei phuam nunc rui swna thu valley based legislator nunc rui government form sw khang twmei ta machuanglou lak ge. Tiki sa kanmei kumna MLA nunc Delhi tat kan sini government form sw khang khwang e twmei lwm gaymei na de. Nthan thiak thiakmei agenda tei thu official swna dinc pat mak bam e. Imphal, February tarik 1. Nthei kum December tarik 17 nungc tei social activist Malem Thongam rui Manipur khou peace nai kandiu khang twna cycling sw lana Kangpokpi District gutlou kan tuang e. Tiki kamei rui Kangpokpi District gutloumei ta Kukimei rui kapi swmei phuam Committee on Tribal Unity rui latzihmei lat sa kan tuang e. COTU rui sw kanmei thiak tei latzihmei lwn lianmei swna Malem Thongam rui February tarik 1 Sunday khou hei Imphal East khou mass signature campaign against Kuki based community tat kei kan tuang e. Malem rui mbuna mi lam khou sa kanmei kiu thu COTU rui sa kanmei luan khou Kangpokpi Police Station khou complaint tii kulou tuang di the tiki ntaw nganvna action laalou tuang how mak ge. COTU hei law rui nuhlou makmei thiak sw katup guang tuang di the. Supreme Court rui nganvna mi lam khou zauc gut bam tuang di the. Mi kumhmei thiak guay ti hei concerned authority rui zauc gutlou ni nai e. Kumna National Highway khou hei public movement thingmei makna tii tat bam ni nai e twna Malem rui sa dat kan e. Imphal, February tarik 1. Tat kanmei January tarik 31 nungc tei Coordination Committee on Manipur Integrity rui langmei rally khou kazauhlou gaymei guayna ta thuanckumei ndauh patlou kan the. Rally tei Manipur Kanba Khongchat, Save Manipur Rally twmei khou tat kei kan tuang e. Rally rui tamhmei kiu thu tat kanmei kum 2023 khou May tarik 3 nungc ri luan pat kanmei khou tei rui Manipur hei kara si kei tuang di the. Mi ti hei government rui tigaylou dat ro twna demand sw bam tuang e. COCOMI rui mi ri luan lam khou tei sana state khou katuaklou kanmei kaganv ting sang the, kaikhun azuh kaisam mpatlouna pak the, National Highway khou thingmei lou the, education luan guang tang mak khe, economy khatni mei nunc kakhou chamchiu kai mak guang tuang di the. Rally tatloumei tei rui dinhmei thu mei nunc khang constitutional rights tiiloumei tei tiilou dat ro twna demand sw tuang the. Kumna mi tuang pheykamv ta thau khou tei CSO nunc, ntumei nunc phuam, Meira Paibis kazauhna tatloumei, languatmei nunc, students nunc, IDPs nunc khatni public azuh rui tatloumei zaeng rui rally tei success sw the twna COCOMI rui thuanckulou kan e. Mi teina rapna medical team nunc, Red Cross Society, hospital lev clinic khou taanv sw bammei nunc, ambulance khatni emergency service nunc rui nganvna kazauhloumei ta COCOMI rui thuancku kazauhlou kan the. Mi hei rui dinhmei thu Manipur hei akhatna swna phak makna bam ni nai e twna dinhmei e twna COCOMI rui sa dat kan e. Tamenglong, February tarik 1. 37 National Road Safety Month kum 2026, January tarik 31 kum 2026 Mini Secretariat, Deputy Commissioner Office Conference Hall khou rui nganvlou kan the. National Road Safety Month tei District Administration Tamenglong, District Police Tamenglong, ZEO Tamenglong khatni District Transport Office Tamenglong rui Sadak Suraksha Abhiyan twmei theme bang khou langna tatkei kan tuang e. National Road Safety Month nganvloumei mung khou tei Chunglemmang, Additional DC, ADM, Tamenglong rui chief guest twna Tamenglong guay khou gari thouloumei ganv khou ramh thayna thoulou khang, Tamenglong town chang taanv bammei lung khou gari hei nzangna thoulou khang khatni traffic rules thayna thaulou khang appeal sw kan the. Bu khat tatkei kanmei National Road Safety Month khou tei activities azuh taanc patlou kan e. Mi lungc khou tei painting competition, street play, Victims of Hit and Run Motor Accident Scheme kum 2022 and Cashless Treatment Scheme for Road Accident Victims kum 2025 lam khou awareness khatni baihmei activities azuh tatlou kan e. Tehran, February tarik 1. America rui Iran ta attack sw puni twna sa bammei lat ta daw datmei swna Iran tuang Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei rui February tarik 1 Sunday khou sa dat kanmei kiu thu America rui rih phungc guang tu sw e thei kainingmei kandih nunc Middle East khou rih tiipatlou puni twna X khou sa kan the. Kamei rui mbuna sa dat kanmei kiu thu America rui Iran ta threat sw guang rap rap bammei ta ping taanv the, mi thiak hei America rui sw guang rap rap tuang di the. Iran ta mi thiak hei rui kadung taanv sini nuh the twna Khamenei rui sa kan e. Kumdat lana Khamenei rui sa dat kanmei kiu thu rih thau tuang nai e thei America rui kahouhlou tuang de, Iran rui kandih baihmei ta attack sw khang sw thau mak ge, tiki thowkumhmei rui Iran ta attack sw tuang nai e thei thu kamei rui ranv hakmei zam sw puni twna mbuna sa dat kan e. Thaylou nuh e, Iran khou hei government ta nuh mak ge twna protest sw bammei khou mansei 6673 thei tang kan the. Protest sw bammei nunc ta swluai swtiatmei ta nuh mak ge twna America rui Iran ta attack sw puni twna kadung lana kaniw tuang rihna nunc Middle East chat phungc guang kahouh bam tuang the. US President Donald Trump lat khou We are watching Iran, Iran ta zausin bam e twna sa kan e. Tamenglong tingnai luan, Nanubu tarik 2 kum 2026. Lauchuan muang nai e, kalaan tingzin nai nai e, zingbangc muang nai e. Nanubu tarik 3 kum 2026. Lauchuan kalaan tingzin nai nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.